Croeso nôl I chi, reit o fel oedd Lisa yn sôn yn gynharach. Da ni'n mynd I Ogledd Africa, am ryw fath o ysbrydoliaeth ar gyfer yr ysbryd heddiw. I Morocco neu Algeria, un o'r ddoi. Swp bach cyffredin ydyn nhw. A fi teimlo fod mae'n swp hyfryd ys yma'r flwyddyn. So mae'n dechrau oeri, a falle bod ni'n cael bach o anwyd. Mae hwn yn mynd i glyro'r sinuses, mae'n mynd I rhoi wmp I ni, mae'n rhoi lot o vitaminau. Hwna wedi digwydd yn gynnar lenni, fi'n teimlo. Do, mae lot o bod, ie. A falle rwy'n werth i ni weid hefyd, y swp y cawl. O'n I jyst mynd I ddeu, ie. Achos cawl sy'n ni'n galw y math yna o swp. O fe? Ie. O fi'n meddwl bod rhywbeth gwani'r gogledd ar de, yn dyfe? Wel, cawl I fi yw lobsgaws I ti. Lobsgaws, ie. Cawl traddodiadol. Fi'n ffili galw hwn yn gawl, fi'n gwybod bod e'n air Cymraeg am swp, ond ti'n meddwl, mae fe... Bynnag chi mo'n galw fe, bydd e'n blasu. Stew I fod. Ie, stew, fi'n siŵr o fod. A disgwylwch ar y lliwiau fan hyn, a hefyd ar y moriwiaeth o, nid jyst y lliwiau, ond y fathau o bethach. Mae spice gyda ni, mae perlysiau gyda ni, mae gyda ni winws o ddoi fath, mae sinsir, tomat, mae cymaint o ddeioni yn yr holl hyn. Maen nhw'n gweud chi fod I bwyta 5 y dydd, ond yn ogystal yna, maen nhw'n awgrymu bwyta 30 o wahanol fathau o lysiau yr wythnos. O leia. O leia, ie. O diar. Felly, mi eisiau ti bita hwnna, oce? Felly, job bach I ti, os ti moyn. Mae winws da fi mewn yn barod, oce? So dyna un, a fi'n dod I cennin, dyna ddau. Fi'n mynd I dorri tamed mwy o'r cennin. Os ych chi'n cael farn I dorri rhain, achos wrth bod chi'n torri trwyddo, os na'n gysau chi fel yna, yn ymal iawn, chi'n cael y busnes hyn yn digwydd, a mae ydych chi stribyn ar yr ochr arall. Torwch e'n hanner, a wedyn trwch nhw ben I weired fel yna. A wedyn, chi'n gwybod bod chi'n mynd straight trwyddo i'r bwrdd torri. So dyna fwy o cennin mewn fyna. So winwns a cennin a ddau. A yw'n siŵr ein yn weddol gyflym nawr. At hwnna wedyn yn ni ychwanegu spice. Felly i ddechrau mae gyda fi bach o arlleg fan hyn. Does dim rhaid cael garlleg. Dwi'n meddwl bod garlleg ar y receit. Ond I fi'n dod I fy mewn oherwydd fi'n ffyrdd bod yna'n tôn o'i booster immunedd. Mae hwn ar y receit. Sinsir, ginger, a fi wedi defnyddio un fresh. A fi jyst wedi grato fe yn erbyn yr microplane bach yma I gael e'n ffein, ond os ydych chi dorri fe'n fan, os ydych chi moyn hefyd. Wedyn, fi'n mynd I fy mewn a bach o past tomato. Mae hwnna'n rhoi lliw a dyfnder y blas. Bach o turmeric sy'n ffantastig I ni. A wedyn, rasal henwt. Nawr, gallwch chi ddod I past curry os chi moyn. Mae hwn yn dod o Morocco. A mae'n gyfuniad o ryw 20 fi'n credu wahanol spices. Paprika, turmeric, cumin, cinnamon, pob fath o bethach. A fi'n mynd I ddod I stick cinnamon mewn fyna hefyd. Wedyn, at hwnna, fi'n credu a fi mewn nawr cyn bethach yn dechrau hitio. Bach o stoc. Stoc beth sydd ti fyna? Stoc UR sydd fi fyna, ond mae'r dish ma hefyd yn addas ar gyfer y cigôn, yn gweithio'n lyflu yn fe. Ond falle coginio fe ti'n mynd bach yn hirach, fe bod e'n mynd yn real soft. Ydy eddol o gysylltu tagine yn dyfe, ti'n mynd â Gogledd Africa a'r cigoen. Ond chymod, llwch chi gadw fe'n llysieuol, dim dod I cig o gwbl sy'n hyfryd. Fi'n cymryd lan I 3, ydyn ni? Ond erbyn hyn nawr, wrth gwrs, ni di ychwanegu. Mae'r un yn ychwanegu. Mae'r hyn hefyd yn cael ei cyfri. A os feddyliwch chi, mae sinsir, planhigyn yw e, garlleg, planhigyn yw e, a hyd yn oed y spice. Mae'n dod o turmeric sy'n gwreiddyn. Gan y blaen, so ni lan I tua 8 fi'n credu. O leia, ydy. Wedyn, fi'n mynd I ddod I lentils mewn. Mae hwnna yn cyfoethogi fe o ran protein. So a bydde ti eisiau rhoi cig, wyt ti'n cael dy protein? Ie, yn bendant, protein a ffeibr. A to, fwy o ffeibr, yr ffagbys, yr chickpeas. A wedyn, I gael wneud hwn yn bryd sy'n hollol llawn, fi'n mynd I ychwanegu tin o tomatos, cyn bod fi'n hofio, a o ran y stoc, fe ddefnyddiais I tua llon tin o stoc. Beth fi'n arfer wneud, defnyddio tomatos, mynd at y tap, llenwi hwn to, mae'n cael gwared y tomatos o'r tin, a chi'n bod tua faint chi wedi dod I mewn wedyn. A wedyn, hwn sy'n wahanol falle o ran y swp ma, orzo. Iawn ni'n gweud bod pasta, Ie, so pasta bach yw, mae'n disgwyl fel reis, ond pasta yw e. So mae hwnna yn mynd I dewhau ychydig mewn yn y swp. Faint yn fwy eith hwnna? Dim lot. Wel, mae'n gyda fi fan hyn yn coginio, so os dyna I tamed bach mas fan hyn, so os chi'n gallu gweld. So, mae'n falle bod e'n dwbli, bod honest. Ond fe nes I hwn neithwr, so hwnna wedi eistedd yn y cawl, yn y swp dros nos, so mae'n mynd I gynyddu tamed bach yn fwy. A wedyn, y peth diwetha fi'n mynd I ddod I mewn fan hyn, yw tamed o coriander iddo fe I gwcan, a hefyd fi'n dod I peth ar y plat. Nawr yn ogystal yna, beth dwi wedi gwneud yw torri butternut squash, dod I fe ar din, gyda bach o spice, a'i rostio fe, a wedyn beth ni'n gwneud I weini, ni jyst yn mynd I ddod I hwn. Felly diw'r squash ddim yn y swp, ond mae ar yr ochr, fe? Ddim yn y swp, fi'n mynd I weini mewn yno fe, gyda just tamed o ddail
y coriander dros y top. Baso hwnna ti'n man i Alun, de. O, diolch yn fawr. Ti hefyd. Felly mae pasta ynddo fe, so dys dim eisiau tato, dys dim eisiau reis, dys dim eisiau dim byd, ond falle mwyn cael yr sydd na i gyd, falle bydde bach o fara ffres yn hyfryd gyda fe hefyd. Bydde bach o'r button squash mewn i ti fan'na. O, diolch. Bach o coriander. Dim adant pawb, ond dim rhaid dod i coriander. Mae'r lliw mor... Wel, i fi, mae'n fus... Wel, mae mis ydre cynta di mercher, ydw i, ti'n gwybod? Mae'n boeth. Sorry, dylen ni fod i troi off, ti'n bach yn gynt, dylen ni. Wel, ti'n iawn? O, hyfryd. O, Lisa, mae hwnna jyst yn gysurus, ydw i? Mae'n gwtch mawr mewn bowl. Hyfryd. Diolch o galon. Reit, ni'n mynd ar drwydi'r to nawr, dyn ni. Chos le gech chi gael ryseiche, Lisa, neu unrhyw un o'n cogyddio ni, ond maen nhw gyd i gael ar wefan S4C, fel i ni sôn. Ryseiche'n cogyddio ni gyd yna, i ni mor lwcus fan hyn ar ddydd lluniau, a di Gwener ni'n cael yn sbwylo, yn dyn ni, Alun. O, wedyn, ie, maen nhw'n ddigon hawdd i ddilyn, neu wrth gwrs, mae chi gysylltu ni i gael y rysait e-bostych ni, prynhawn@tynoplis.com, neu ffoniwch ni, neu ewch ar ein cyfryngau cymdeithasol ni. Mae'r manylion ar y sgrin i chi rwan. O, hyfryd, ie, ewch ati i gysylltu. Reit, ni wedi crwydro o'r gegin, ni wedi cael yn sbwylo gyda'r cawl, y swp, beth bynnag. Byddwn ni'n ôl am fwy nawr unwaith wedi oeri. Ond nesaf pnawn, mae'n amser i ni long gyfarch.